No tere! Mina ei ole nüüd küll 100 aastat ühtegi videot teinud, aga mõtlesin, et kuna nüüd on see karantiini aeg, loenguid ei anna, põhimõtteliselt varsti hakkabki nüüd see praktikanädal, kus haiglas hakkan käima ja saan natukene kodust välja, aga hetkel jah, siis saan siin jälle filmida ja oma mõtteid teiega arutada. Ning seekord ma olen valinud jälle need eluplaankaardid, suhete osa siis, mis on siis partnerile mõeldud kaardid, partneritele omavaheliseks mängimiseks siis nii-öelda mõeldud ja neil on tegelikult erinevaid ka, on sõpradega, on pere ja nii edasi. Aga ma mõtlesingi, et teeks teile siis, vastaksin siis paarile küsimusele nende kaardide peal. Need kaardid on siis saadaval eluplaan.ee lehel, mida endale siis soetada ja erinevatele siis seltskondadele mängimiseks mõeldud. Ja võtangi kohe esimese küsimuse, sest et ka minu vanaema mures selle küsimuse pärast on isegi mõni võõras mulle kirjutanud, et kas on midagi viga, et mul veel lapsi ei ole. Esimene küsimus ongi kohe, et mitut last sa soovid ja põhjenda. Ei ole mul mitte midagi viga, olen täiesti kindlasti viljakas naine, võimeline saama, aga olen lihtsalt ise otsustanud neid mitte saada. Praegu veel. Algselt mõtlesin, ma kunagi ei taha, nüüd ma juba mõtlen, et äkki ikka üks hetk võib-olla teeme selle ühe ära. Kuid jah, mul on palju õdesid vendi, olen ju näinud, et see ei ole ainult see, et sa teed valmis ja mängite kodu, vaid peab päriselt ka hoolitsema, kasvatama, söötma, öösiti üles ärkama ja hetkel ma soovin seda kõike aega panna lihtsalt muudele asjadele. Ehk siis prioriteedid on hetkel teised. Aga mitut lasta ma siis saada sooviksin, et hetkel ma ütleksin kas ühe või mitte ühtegi. Teine küsimus on tuli, vesi, maa, puu, kivi, metall, tuul. Mis elemendiga sa oma isiksust samastad? Ma arvan, et ma ei tea, puu. Kindlasti mitte. Pigem tuli, ma olen selline hästi elav inimene ja ma alati otsin selliseid seikluseid ja mul on jah kogu aeg midagi põleb sees, et ja mulle meeldib jah väga selline välja ela ja kõike seda, et tuli, ma arvan, et ma olen tuli. Vaja! Kui sul oleks võimalik elada 90-aastaseks ning säilitada kas 50-aastase mõistus või 40-aastase keha oma viimaseks 50. eluaastaks, kumma sa valiksid? Ilus oleks ju olla siuke 50-aastane trimmis, nagu Anu Saagim, aga samas kui mõistus on nagu 90-aastasel, siis ega sellega vist midagi väga peale hakata ei ole, eks, või sa ei oska sellega midagi peale hakata ja seda päriselt niimoodi nautida, nagu võib-olla sooviksid nautida. Et pigem ma tahaksin olla siis sükene mõnus 90-aastane, kes teeb ikka pulli, elab elu, käib ringi. Et siis tähendab, et mul oleks siis 40-aastase mõistus, mitte 40-aastase keha. Sest et siis ma ikkagi viitsiksin reaalselt elada, et kui ma nüüd järgmised 50 aastat saaksin veel elada, aga mõistus oleks mul siis, keha oleks see 40-aastase oma, aga mõistus oleks siis 50-aastase oma või 90-aastase oma, siis läheks just natukene, jah, ma arvan, ma lihtsalt raiskaksin need viimased 50 aastat ära siis, et ma pigem jah tahaks sükest pulli, kärtsu-mürtsu veel ja olen siis oma 90-aastase kehas ja issand jumal, et soojamaa poisid ju nendel, kui enda mees näiteks peaks ära surema muidugi juba, et siis soojamaa poisid, issand nendel jumala ükskõik, oled vanem natuke ja pappi on, siis ma arvan, et on vahva, saab vahva olema ka kindlasti. Ja järgmine küsimus, väga palju selliseid vanusega seotud küsimusi. Kui vanana sa end praegu tunned ja miks? Mina tunnen ennast nagu 20-aastane, sellepärast, et muus ei ole vist jah ühtegi sellist kuivust tekkinud, ma panen ikka teen samamoodi pulli edasi, ma naudin pidusi kõike samamoodi, olen alati elevil nendest, tahaks võimalikult palju käia teha, aga samas 20-aastasemalt ma olin kindlasti kooli ja mõngede asjade suhtes natukene võib-olla hooletum, et praegu ma olen selline, et igalt poolt ma imen ja võtan nagu käsna, et ka koolis kõik võimalused, mis pakutakse, kõik mingid kogemused, mingite asjade korraldamine, mis iganes, et siis ma haaran, teen ja tahan, et selles mõttes ma olen arenenud, eks ole.
aga muidu jah, tunnen ennast 20-selt ja teine koht on, kus ma tunnen ennast nagu natukene juba täiskasvanulikumalt on siis, kui ma annan koolitusi. Et ma annan ju ka koolitusi inimestele, kes on ka minust näiteks oluliselt vanemad ja kunagi, kui ma suhtlesin näiteks kas või 40-50 aastastega, 60 aastastega, et siis mulle tundus, et ma olen ikkagi laps nende kõrval, aga praegu ma saan täiesti sellist adekvaatset suhtlust, vestlust hoida ja keegi vestlustasemel siis jah, ei tähendanud, et ma võiksin nii palju noorem olla, et pigem alati arvatakse, et issand, et õnneks öeldakse, et need noorem välja, aga et kui suu lahti teen, et kui vana ma siis olen ikka, et kas olen vanem. Et selles mõttes on hea, et mõistuse poolest võin ma küll natukene vanem siis, kui on olukordi, eks ole, kus paista, et kindlasti ma ei taha pidudel paista vanem mõistuse poolest, vaid just nendel kohtadel, kus ma elus siis oma tööd teen ja kus on siis vaja ka oma teadmistega nii-öelda siis särada. Mis sind vanemaks, eakamaks saamise juures kõige enam hirmutab? Et ma arvan, et see vananemine nii väga ei hirmutagi, kui ma vaatan meie tänapäeva 40-ndaid ja kas või oma ema, eks, et siis on ju, kui enda hästi hoolitseda viitsida, siis ilus võid olla väga kaua aega. Aga jälle ainult välimuse pärast, ainult välimused on näiteks, eks. Aga noh, see on tegelikult oluline, mulle meeldib, kui sa oled särav ja ikkagi sinu vastu huvi tuntakse ja mingit tähelepanu, eks ole, saad. Aga kõige rohkem hirmutab see, et sa oled surmale ligemal. Et see on täiesti lõppudes näiteks, kui teist päeva jood veini, et oleks natukenegi kergem peale eelmise päeva pidu, siis tuleb vahepeal siuke kurb tunne ja ma olen isegi oma mehele siin nutnud, et uskumatu, et ma üks päev suren ära ja ma olen 28 ja et 28 aasta pärast ma teen silmad lahti ja mõtlen, kuidas see kõik nii kiiresti on läinud ja nii edasi, et see ärasuremine on minu jaoks midagi väga hirmutavat, et rohkem väga midagi vist jah, nii hull ei ole, aga ongi. Aga samas ma igavesti ka elada ei tahaks, et see ongi selline tahaks, et peale surma oleks midagi, loodame. Kuigi ise õpin ja tean, et vist ei ole, aga loodame, äkki kuskil ikka midagi on. Kas seksuaalne truudus suhtes on sinu jaoks oluline? Absoluutselt on oluline ja siin on veel küsitud ka miks, et kindlasti sellepärast, et mulle endale meeldib näiteks väga, kui ma tunnen, et mina olengi oma partnerile kõige ihaldusväärsem ja ma kindlasti ka teen selleks, et see ka nii oleks, et tegelikult ainult nõuda ei saa, et lähete kokku ja siis lõpuks lased käest ja siis mõtled, et oi, et miks ta nüüd vaatab sinna naabri poole, võib-olla naabri-naise poole rohkem, et enda eest tegelikult tuleb hoolitseda. Ja kindlasti jah, et mulle endal on näiteks väga oluline, et ma teaksin, et ma oma partneri jaoks oleksin siis see number 1 nii-öelda kas või ihaldusobjekt, aga et mina oleks siis see number 1, keda tema ihaldab ja soovib enda kõrvale ja ma annan ka selleks ise väga palju kaasa ja olen alati väga avatud mõtetele, uutele proovimistele ja asjadele, et ei saada teda ära ja ei ütle, et issand, mis sul jutt. Et me tegelikult, see on väga oluline nendest asjadest rääkida ja üldse jah, et nagu ma mainisin, et minul näiteks on väga oluline see, et ma tunneksin, et ma oleksin see number 1, kui kunagi peaksime ka partneriga minema lahku näiteks, ikka inimesed ju ajas muutuvad ja muutuvad meie soovid, meie isiksused, meie ise, võib-olla see, mida me tahame, mida me varem hindasime enam nii ei olegi, et paarisuhetes kindlasti, et selliseid asju ka vältida või vähendada seda võimalust, et keegi kuskile ära läheb, siis tuleks kogu aeg ju käituda nii, nagu meil olekski see kurameerimise periood, et mitte ainult nõuda seda, et sinuga nii käitutakse, vaid ka ise sinna panustada. Ja see on ka teisel kergem niimoodi kohelda ja käituda, aga et kogu aeg, et mina ise ma ei sobi kuskile, kus lõpuks hakatakse võtma iseenesest mõistetavana, sest et ma ise pole selline inimene, pluss mulle väga meeldib elus tunda ja olla ja selline neutraalsus, ma lihtsalt väsin sellest ära ja mulle ei sobi ja ma olen oma partneritele ka alati rääkinud, et mul on üks korraga ikka tavaliselt, et ka praegusele partnerile, et kui peaks kunagi juhtuma, et ta tahab lahkuda või keegi teine huvitab, et siis kindlasti peaks ta mulle seda ütlema, sellepärast, et nii ei raiska ka mina ju siin elus oma aega ja saan endale leida kellegi, kes mind jälle kõige rohkem tahab ja see teeb ju mind ennast kõige õnnelikumaks. Ja kui on ka näiteks olukord, kus ollakse väga kaua aega abielus ja on juba lapsed ja võib-olla vanemas eas ja nüüd üks partneritest soovib lahkuda,
siis ma arvan, et see ei ole vale, kui sa leiad oma õnne kuskil mujal. Mis on vale minu silmis, et ärge mind nüüd ristilööge, kes võib-olla on seda kogenud ja mõtleb teistmoodi, aga minu silmis on kõige isekam paluda jääda inimesel enda juurde ja kasutada ka lapsi või et lapsed ütlevad, et peavad jääma vanemad kindlasti kokku või et öeldakse, et ei suhelda enam. Mina sellise käitumise peale, kui oleks ka oma lapsed ja kõik, et läheksin selle pärast, et see tähendab, et päris ju minust ja minu õnnest ja minu heaolust ju ei hoolita siin. Ja teiseks on see, et miks üldse see, kes tahetakse maha jätta, et miks hoida teist kinni, et sa ju tegelikult ei tee enam seda õnnelikuks, et lasta pigem endale seesama võimalus anda, et tuleb keegi ja kes veel sinule õnne pakub, et kõigest asjadest ja kõigest on võimalik elus üle saada. Aga ma ei suudaks esiteks isegi nautida vist ennast, kui ma tean, et see tuleb selle teise inimese õnnelikkuse ja heaolu arvelt, et ta tegelikult minuga olla ei taha ja nüüd me siis, kuidas ma sinna nagu jään siis, et arvatavasti ma ei saa ju sealt seda kätel kandmist enam ja kõike nii, et siis ongi pigem vaja lahku minna ja ma väga loodan, et ma seda mõtlemist mitte kunagi ei muuda, sest et vastasel juhul läheks mul endal kindlasti elus väga raskeks, kui ma peaksin hakkama kedagi vägisi enda juures kinni hoidma. Ja ma loodan, et mul jääb ka alati julgus, kui ma soovin ise lahkuda ja peaksimegi juhtuma, et ma ka siis kellegi teise soovi pärast ainult ei jääks, sest et elu on ju me elame ainult ühe korra ja ma tahan seda elada kõige õnnelikumal moel, mis on võimalik. Ja selline sai siis meie seekordne video ning eluplaan.ee leiate ka ise neid kaarte ja järgmise korrani. Aitäh teile vaatamast!